Терчы сыгъдӕгдзинадыл хъуамӕ бакуса сӕрмагонд наукон-иртасӕн къорд. Ахӕм хъуыдымӕ ӕрцыд Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты экологийы кафедрӕйы разамонӕг Ӕлборты Иван. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, фыццаджыдӕр хъӕуы сбӕрӕг кӕнын, цӕугӕдон цӕй аххосӕй счъизи вӕййы, уый. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ уавӕрӕн аргъ скӕндзысты. Цӕгат Ирыстоны Терчы дон чъизи кӕнын райдайы цалдӕр бынаты. Сӕ иу у Мӕздӕджы район, Уым 1990 дыккӕгӕм азӕй нырмӕ донмӕ нефтепродукттӕ цы ран апарахат сты, уым дон сыгъдӕггонд ныры онг не рцыд. Уымӕн ӕвдисӕн у, Мӕздӕджы районы цъайы ныр дӕр ма фӕтӕген кӕй ссарынц, уый. Республикӕйы хӕххон бынӕтты Фыййагдон ӕмӕ Уыналы ӕрзӕткъахӕн хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕн цадтӕ ногӕй скъахтой, уыдон дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ нырмӕ зиан хӕссой цӕугӕдонӕн. Ӕлборты Иван куыд радзырдта, афтӕмӕй Терк чъизи кӕй кӕны, уымӕн ма йӕ аххосӕгтӕй иу у, ранӕй-рӕтты сыгъдӕггӕнӕнтӕ кӕй нӕ ис, уыдон та къуылымпытимӕ кӕй кусынц, уымӕ гӕсгӕ. Ома, Цӕгат Кавказы Терк кӕм кӕлы, уыцы горӕтты дон сыгъдӕггонд цӕуы ӕрмӕст гравитацион ӕгъдауӕй, биологон хуызы та ӕппындӕр нӕ.